Ladies and gentlemen, twongeye kubahereza ikaze ku muyoboro wanyu wa Empire TV. Tugiye kubagezaho ikipe ya APR FC na Musanze FC ukuntu byagenze. APR ku mugoroba yarayitsinze 3-1 ikipe ya Musanze. Ni ibyishimo bihambaye ku bafana ba APR FC. APR FC rero urukumva iri guserebura byadanje bitewe nuko iri kugenda iratsinda mu izi minsi bihambaye. Ni ibyo nari nshaka kubabwira ko APR nimugoroba yarayitsinze 3-1 ibitsinda ikipe ya Musanze. Ikipe ya Musanze abafana bayo bari mu gahinda gakabije kubera APR FC yabatsinze ibitego 3-1, kandi ikipe ya Musanze yari ishaka kugira wendinganye na APR kugira nayo bihagaze neza nyine, ariko ikipe ya APR yayisumbije imbaraga nyine ikubita 3-1 nimugoroba. Nkuko mubibona rero ikipe ya APR yatsinze 3-1, uri kubona abafana ba APR nyine barishimye n'abakinnyi baserebuye byadanje bitabaho. Nyine nuko abafana ba APR badaserebura bya bindi byadanje nk'abareyo. Reyo iracyari mu gahinda gakabije. Muzi ko Reyo abafana babahagaritse amezi 6 batagera kuri stade. APR rero ukumva imeze neza kubera mukeba wayo nyine yo ntabwo imeze neza byadanje. Namwe rero muri kugenda murabibona ukuntu ibintu biri kugenda biraba byiza cyane. Nyine nk'umufana wa APR nanjye ubu ndishimye byadanje nyine. Rero nibyo nababwiraga, mukomeza gukanda subscribe, share and comment kugira dukomeze kubana nyine mu bindi biganiro bigiye biraza. Njyewe abagezaga aya makuru banyita Niyibizi Eric Izalo 250 Gikona OG. Mukore subscribe, share and comment kugira turakomeza turabana nyine, kugira mujaje muragenda mubona amakuru agiye atandukanye. Amakuru yagiye gatandukanye, filime, ibiganiro bisanzwe by'abasitari, by'imipira byose nyine. Hari n'abandi bagenzi banje baje kubafasha kugira muryoherwe, kunjiye byose ntabwo nabyishimiye.